Ole Brandtip atuakkiamini killiffigaa Uummannarmiut utoqqartarsuat Inequnaaluk utoqqanngorluni toqusoq. Inequnaalullu ilereeramikku aqaguani silagissorsuugaa avannamukarput Sinuteqisaamut, sunaaffa qimatai Asarpakkut qallunaamik tikeraartoqarsimasut. Qasigiannguani nunasisimasumik ajoqersuummik nutaamik siaruarteriartortumik. Paaviaminngooq ateqarnerarpoq. Asarpakkullu qujasaareermata tikeraartoqarsimanerminnik aqaguani umiat avannamut aallartussat pikileruttortut nasittut torlulaarput arfersuarnik takusaqarsimallutik. Tassanngaanniillu nangissavara atuffassissutigisartagara. Arfersiorfik saqqarsarnajaartukasissuaq umiat kapisisussanik ilaasullit assumut aallaqaat. Qanillillugillu paasivaat marluk kigutilissuusut pingajualli arferujussuulluni. Ilaasa takornaruttoraat Asarpat oqarpoq tunnulissuusoq. Aammalu arfertoq taanna orsulerujussuusoq neqigissorsuullunilu. Kisianni qularinngilaa taama angitigigami toqusaruminaalluinnarsinnaasoq. Angutikattak Angutikkaarlu arfersuup illuatungaanut pereeraluartut umiat kapisisussat nangaasoorlutik uniinnarallarput. Taavalu Miki Tulluartumut oqarpoq: Avalareerpugut pillersaatigiinnassaqooqalutigu kaperiaraluaannaqisigu. Aquttutik Asarpat Oqunalu ikioqatigiillutik aquttuusut pioqqullugit naalakkerpaat. Umiat tamavikasiat aallarsarput Oquna sallermi iputtunngorluni Asarpat aqutsillugu. Mikikkut Tulluartorlu sillimmaramik. Tulluartup kapuussuani aarfip nakasussuanik avataartalik kappukkamiuk ilerparpallaaqimmat nalunngilaa najungasorsuisa akorni eqqorluavinnguatsiarlugit. Umiat uteriapilorniaraluartut arfersuaq annernermit tupalluni sarpigaarami iluanaarluni umiat tungaannut pinnani qaannat naalittut tungaannut. Imarsuaq tiffutserujussuariarlugu aqqallartorlu Tulluartukkut qiviariallartut Angutikattaap qajaata kujaaginnaaliuna kinngunerami. Nammineq saneqqaminnit immersorujussuaannaramik allamillu ajoquteqarnatik kinngusup tungaanut aallariarnialissasut Angutikkaaq periataallaqqeqaluni aappik kinngusimasoq tikipallariarlugu makitinniassallugu isakkaalu Angutikattak qangali makerikatappoq qangami qorlunnguarsi. Tuileqarami sumik ajoqusersimasorinanngilaq. Taaka tarajoq kiinnaminit singissaramiuk sanillersimanitsinni Angutikkaaq oqaluuteriarlugu illariarunarlunilu paatini napparpai ilanilu ajoquteqanngilluinnarnerminik paasitillugit. Tamatuma nalaani umiat pingasut aggilereersimapput, tassalu qaannat umiallu sumut tamaanga avissaarterput arfersuaq kapisaq inerartarlugu. Sivitsullartoq avalaallitileriallarmata tappava qaannat kangilliit eqqaatigut pueqaaq aattalissuarmillu anersaallarluni. Qaannat marluk qaninnerit periangialluinnaraanni taamak aqqaqaaq. Qaannat umiallu ilummut aallarterukkamik asulu anorikasik assorlugu. Tulluartukkut Mikilu qaannatik umianut kalitsissimasatik ikkivigeriarlugit malersoqataallutik aallarput. Pueqqinnissaa suli ilimagilernagu pueqqillartoq Milattuukkut Mikillu nukaata nukarliup kinguleriissungaatsiarlutik naaleqaat. Aqqallartorlu sammiviata tungaanut aallarterukkamik paasigamikkummi ilummukaarusaartoqarsinnartoq. Arfersuaq sisamanik avatartaqalereermat aammami avatarsuarnik ussuit amiinik arfanniarnermut atortunik marlunnik isumalluammiinnarput. Tullissaani puileriallartoq aamma Milattuukkut Mikilu nukaata eqqannguatigut. Avatartilereernikuugamikku avatallit arlaannut naaleqqullarlugu inortortussanngormassuk anguigaannaqaat. Napakkaraluallarmanni aalariaraluanngilaq, tassalu Tulluartukkut Mikillu tikileraanni taamak aqqaqaaq. Miki pilerpoq: Tulliani puippat angumerisinnaagutsigit uagut avataqaratta naaleriaraluassavarput. Ilissi perianngiinnarallaritsi, taama angitigigami allikkasi asuli paamisaarutiginnassavai. Kinguningaatsiaq avataq siulleq allikaanniariartoq Tulluartukkut Mikilu aallarteramik. Puillartorlu saneqarluinnaanit pioramikku tamarmik naaleqaat avataarlutillu. Tunnulissuaq arritaqarani sangujartuaarluni aqqaqaaq. Avatta siulliit sisamat isermata Tulluartukkut avataat morsusimatsiaannarlutik nueqqipput. Taamaannerani Maniitsormiut Aaqqiukkut Qapallu angutereersimapput. Tulluartup pilerpai: Ilissi avatalittaavusi inerariarlugu naaleqisiuk, ajupalaartorsuanngoreerunarpoq. Aaqqiukkut Qapallu aallartequttortut pueqaaq. Naalillarmanni taamak nikikkaluanngilaq. Akunnattuutsiaraluarlutillu anguikkatik tigugamikkik suli nikinngitsoq anguigaqaat. Anguigartillerami aatsaat aqqarniarsarilerpoq, eqqarsua qangami pujunnguarsi. Aqqatsiaraluarlunilu taaka innarluni nillikaraluarlunilu taama morsoqaaq. Avattat marluk iseraluarlutillu sinneri kussarlutik napaannalerput. Pueqqissigaluaramikku aalarianngimmat Tulluartoq pilerpoq: Toqugunaraluarpoq immaqaana kitsuttorsuaq, atagu avattat tikeriaraluaqisigik. Avattat tikillugit arlaat tigullugu amoriaraluaramikku soorlu ujarak. Ajornaqimmat umiat usserarlugit tikiussormata umiat marluk sanileriissillugit alersuit umiamit amuarneqalerput. Assororpallaaratik arfersuaq puttallartikkamikku avataarsuarnik puttaqusersorpaat. Tassalu nusukartigiillutik kalittorsuanngorput. Tinuteqisaarmiut arfatalillaramilli arfermik aatsaat taama angitigisumik pisaqarput. Sooruna nuannaaqilit, inuk qiviagaq tamarmi qungujulaartoq. Amerlaqigamimmi qangarnit pilertornerullutik kalippaat. Asulu uleruttulersoq iluatsillugu tikiukkamikku tikeraartitillu piunnartut tamaasa ikiorsiullugit sarpissuisigut allunaarsuarnik napertoriarlugu amorakkamikku qullangaatsiaraluartorlu artuliinnaqaat. Allatut ajornaqaaq tinilerpat erlavissui anillatseriarlugit kiperiarlugu kiassua allakkut kisianni amoariaraluarlugu. Tinikkiartornera iluatsillugu paperuata tungersua pillaseramikku aatsaat taamak aalalluaraluarput, soorlu ullumiummat ilungersornartumik malersorlutillu kaleruloorsimanngitsut. Orsorsua mattattalerlugu angutit pilattut aalalluaqisut piiarmassuk arnartaat taamatulli aalalluartigipput ujalorsuit piiarlugit, ilami tamakku atorfissaqartaqimmata. Panissaakkut Asarpallu nulia soorlu marlunngortartut ujalorsuarnik saliisut arnaqatitik piiaasuliullugit. Aamakkulu igaartorsuit ilaat mattattuuttorsuit. Tamanna akornatigut ilaarunnavissumik illalaarpalukkaangamik ilalumi pisarsuaq tulluunnarmat. Neqerpassuit pujualaartuinnaat sanileriiaarlugit iliorakkat nikkuliassanngorlugit tisaartorneqalerput. Tikeraat agguagaarsiassaat immikkoortitillugit iliorarneqarput. Kisianni usissaqarpallaalereeramik Tinuteqisaarmiut amerlanersuarnik tuniniaraluaraatik taamaateqquinnarpaat nassarsinnaasatik sinneqalerunarmata iluatinnartummi amerlagaluaqigamik. Taarsiartorneranut ikaarsuit qangami aappilleriartuaannguarsi nikkuliarpassuit maniorarneqarmata. Ulikkaangata aatsaat sinneri qimatulivitoqarsuarnut asiunaveersagaalluinnartumut assartortussaavaat ilitsiviusinnaasut tamaasa immereerunikkik. Tarrummatik qasutalluinnarlutillu isumaqatigiipput pilanneq unitsikkallarumallugu. Erlavissui anillatereersimagamikkik tippassinnaajunnaarmat Tinuteqisaarmiut tikeraartitillu nerilluarsimaqisut oqaluasaartunut tornaatsiaannariarlutik sinilerput ullaannguaq qaammalernera ilutigalugu pilannertik ingerlateqqittussaagamikku. Aqaguani ullaannguaq qaammalaaliinnartoq angutit nerilluarsimaqisut pilatassarsuartik tikippaat. Tinimukaraluarluni kiassuata ilangaatsiarujussua suli immap iluaniippoq. Tassunga pisimatsiaannarlutik Tulluartoq pilerpoq: Soorlu imarpallattumik tusagaqartunga anersaana. Tassunga killittorlu Miki immap killinnguaniittoq pilerpoq: Makkorsiiaa, eqalussuaruusarsuit nerrittorsuugunarput. Taama oqarlunilu qaannami tungaanut arpaannaq aallarmat aamma ilai tarsialuttuinnaapput unaaminnik aallersut. Aarimmi sissamut periallartut eqalussuarsuit paarlakaatiinnavipput. Taannaqami angutit naalittaqattaalerput. Arfersanileraarlutillu akullaavaat nuugunavinngikkaluarlugit ilarsui qimarratinnguatsiarmata. Malunnartuerummat aatsaat eqalussuarsuit amoorarpaat. Naavi seeriarlugit aqajarorsui ammaraangamikkik arfimminersuit anillattaraat sumik uunneqanngitsut. Miki pilerpoq: Qinngarnartoruusarsuit pisarsuatsinnik ilanngartuussimavaatigut. Aqajarormiorsui allanngorneqanngillat, qimminut iluatinnaqaat. Meeqqat ilissi maanga katersorniarsigik, uagut pilassuugut. Eqalussuarnik allanik nariartoqarnissaa ilimagigamikku unaatik piareerlugit angutit pilattorsuanngorput. Aatsaat aallartitsiaannartut aarimmi ataasersuaq tikiuteerikatappoq. Oqunap uniujanngeqalugu naalippaa eqalussuartamillu ilarsuisa killingannut amorallugu. Tinuteqisaarmiut siatsisutoqarsuat Asarpap nulia tikiulluni pilerpoq: Eqalussuit tingussui siallugit orsinikkaarsuummata nutaatillugit siatassarsiorallarlanga. Taama oqartorlu Mikip akivaa: Taama qinngarnartigisorsuit qaa illit pisinnaasuatsiaavutit, naammagisannguannik iluatigereeraluarniakkit, nukappiaaluttatta assartuutissavaatsit. Nukappiaqqat eqalussuit tingussuinik assartortuliullugit taaka Asarpap nulia siatsilerpoq tamatumuuna igarsuit pingasunngorlugit. Qujanartumik arfeq eqalussuarnit ilanngarterneqarpallaarsimanngilaq. Aammalumi eqalussuit pilataasa amerlanersaat aqajarormiuusut utertereerpaat, naak qimminut nerisassiaannassaagaluartut. Ulloriartorneranut eqalussuit tikiutillattaartut pilattut arlaannit naalinneqartuarput. Eqalussuit nerpii panerserlugit qimminut nerukkaatissaalluartarmata qinngareqqaaraluarlugit kiisa naggataagut qujagiinnalerpaat. Unnulersorlu kiisami pilatarsuartik ineqaat, saanersui aamma qallorpaat. Allerorsui qarsorsigassanngorlugit innaarsuusannguamut ikaartinneqarput, ilami saaqqutinut saanertaralugit pitsaasaqimmata. Qiteralissui niungasorsuilu qallorneqarputtaaq. Qiteralissuit ilui orsulissuusarmata siatsiartutoqaata Asarpap nuliata qisugiumasaqai sivisuumik ikumarusaartarmata qisuttuvikkulanannginnerullutillu. Umiat avannamut ingerlaqqittussat allatut ajornartumik aqaguani ullaakkut ingerlaqqiinnalerput. Angusalluk toqusimammat aaqqioq umiami ittortaalersimavoq. Panissaap angajuni aaqqiup nulia avissaaleramiuk ungagigaluaqaa. Ernersui pingasut pissatseruttorsimapput. Umiat ingerlaqqittussat inussaat issorareerlutik ningiunnguartik utaqqiinnalerpaat panissaap erligiliinnartutut illugu illorujussuarminni ilagisaa. Ningioq peqqissaarluinnartoq atersinnarluni umiap qeqqani inigisartakkaminut inissimmat aatsaat avalakaapput Tinuteqisaarmiunit qaannanit piunnartunit tamanit qaniorneqarlutik. Uteqarpallaaqimmata ikikkut avannarlikkut ikaaqatiginiarallarpaat. Qaannat qaniuisut tamarmik arfimminersuarnik usiartiterput. Ukiap anoraa Saqqarsarnajaaq iluatsillugu umiat tingerlaaserlugit ikeq avannarleq ikaalerpaat. Anguartit Tinuteqisaamiinnerminni qasuerserluarsimasut ipulluaqimmata usigaluaqalutik sumik perlasinatik saattut karratigut pulapput. Sallersuaq kangilineqquteriarlugu Inussullip tungaanut aallarmata nunallu akornannut pulatereermata aatsaat Tinuteqisaarmiut qaniuisut arfimminersuit usitik tunniutiinnariarlugit inuulluaqqullugillu uterlutik aallarput. Umiat inngiaqatigiit taamatut ingerlalluaannassagunik Qeqertarsuatsiaq anguniartussaavaat umiat marluk nunaqarfimmit tassannga pisut inngiaqatigigamikkik. Avannamukarlutik ikeq ikaaraluaramikku puisimik takusaqarsimanngivipput, aammami tamatuma nalaani puisit akunnassoruttortarmata. Qaannat useqannginnamik ingerlalluaqalutik ikeq qiterpaaruttoraat niisat sisamat nalunaallivillutik qaannat kujataatungaatigut iluatungikanniatigut silammukarlutik puipput. Pileritsaappaat. Puileriallartut Oqunap Milattuullu siuninnguatigut tamarmik immikkut naalittullu ilaat marluk kalerrillutik ataasiaannarmata inortoqqavillugit ilaasa perianngitsuuginnarpaat. Tulliani puttummata Tulluartukkut Angutikattaallu naalippaat tassalu ilaat sussaarullutik. Arfimminersuarnik naammattunik neqissaqaraluarlutik Tinuteqisaarmiut aamma alutorsarallaripput niisat sisamat tikiunneqarmata. Tinuteqisaap nunaqarfiunerata oqujuttuassartaani ukiut atugarissaarfiusut pingaarnersaat tamatuma nalaani atuutileruttorput. Ukiariartorneranut arfaqqinngikkaluarlutik tunnulissuartamik neqersuinik piliarpassuarnillu ukiornissaanut isumalluutissaqarluarput. Nunaqqatigiit qiimaqalutik ukiarserput. Ukiaq issaasariarluni ukiarluartorlu tassanngaannarsuaq issileriataarpoq sikuniartorsuanngorluni. Apparpassuit miterpassuillu nalliummata taannaqami appanik miternillu katersilerput. Qaannat aallaraangamik usiarfissaarutiinnarlutik tikittaraat. Taama atugarissaarfiup nalaani Tinuteqisaarmiut appakutsoorsimallutik timmukartut qaannap ataatsip parsiarpai. Tikiutileriallartoq Angutikattak Kikilakkut ernerat. Ingerlaannarluni Tulluartoq kapussivaa. Isussualuuppaluttut nalunanngillat. Oqaasiili paasissaanngillat. Qaannat allat pasitsallutik uneraannartut Tulluartoq nakangammersorsinnarluni masseriarluni nipini sajutsillugu oqarpoq: Akkaasagooq toquvoq. Taama oqarlunilu masimminut puinnarpoq Angutikattak eqillugu. Ataatani toqummat Angutikattak nukittorteriarluni misigisimavoq illuusaaqqani nammineerluni kalerrikkiartorniarlugu. Tassami qatanngutigiittut imminnut isumaqarfigalutik alliartorsimapput. Qaannat nikalluallassimaqisut tikipput Kikila aammisersoreerlugu annissimagaat. Nunaqarfik tamarmi nipaallilluinnarpoq ittortaq ukiorpassuarni inuusuttaminut ilinniartitsillunilu siunnersuijuartarsimasoq toqummat. Tulluartoq erngerluni aarleritsareerpoq ataatami Tukajaap aamma maliinneratarsinnaagaa, ikinngutigiilluartummi ilaanni taamaassinnaasarmata. Tupigineqanngilaq Kikilap toqunerata kingornatigut Tukajaakkut Panissaarlu nikallungasunngormata, soorlu namminneq tullinnguuttutut misigisut. Utoqqaanersaqatigilikkatik Asarpat nulialu unnuit tamarluinnangajaasa iseriartoqqusaalerpaat, iseriartunngikkaangattalu namminneq Asarpakkunnut pulaartarlutik. Ukioqatsittoq malunnarsivoq Tukajaakkut Panissaallu ileqqortik kingumut atiartuleraat. Qiimmattorsuanngorput. Ukiorlu taanna Tulluartukkut Oqunallu angajunnguartik Erneeraq niui nukilluttut aatsaat taamak sammitigaat. Angajullersannguata aliikkutarilivissimavaa Oqunakkut ernersuat Taseraq paanngorniartuinnarsuanngortoq. Taseqqap akkaani taanna nuannarilluinnalivissimavaa isattortuartarlugulu ilaanni qiammiartorluni. Tigugaanilu isaarutivilluni qungujuttaraaq. Panissaap qangali malugisaraluarpaa Asarpakkunnut pulaartillutik nukarlequtaat Milattuup najaa uininngisaannarsimasoq Alueq qungujulallaataa anisartoq. Suli Asarpakkunni isersimaniartoq iseqqittaraaq. Sunaaffa pulaariaraangata paarlaalluni Erneeqqamut pulaartartoq aliikkusersoriartorlugu. Aammami Oqunakkut qaajorlu Mikikkunnut pulaarunnaarneq ajormata. Taamaattumik illuanut saassimalersoq Tukajaakkut Panissaarlu tupaallatsinneqarput unnuit arlaanni Oqunakkut Mikikkuliarsimasut aammalu ilatik peqanngitsut kisimeeqatigeriarlutik Erneeraq oqarmat: Ataatakkuut, nalunngilassinga qatanngutitut Tulluartutut Oqunatullu piniartuusinnaanngitsunga, taamaammallu inuutissarsiornermut iluaqutaasinnaananga. Sanaannguakka kisimik iluaqutigineqartarput. Akuersiinnaagussi Alueq nuliartaarerusukkaluarpara nammineq siulliulluni taama kissaateqarmat. Nalunngilarsi angutit arlallit piniartarsimagaluaraat, oqarporli uanga inuutillunga allamik uininniarani. Asarpakkut ilissilu akuersisinnaagussi marluulluta taamatut aalajangeraluarpugut. Sanaamigut iluaqutaagaluaqaluni Erneeraq ajukkuttutut pissuseqarluni inuujuarsimasoq taama oqaraluartorlu arnaa Panissaaq nillillaataa pissikkami. Nipini illugalugu natermi kaaveruttulermat uersua Tukajaaq kiisa illariartalerpoq. Panissaaq natermi kaavippoq, kaavippoq, katallu tikilerlugu uneriataarluni uini Tukajaaq toqqarlugu qiviarlugu pilerpoq: Nerisassanik illinnarnerpaanik eqqussuit, Asarpakkormiut iseriartoqqulerpakka, aamma Tulluartukkut Oqunakkullu isertussaassapput. Uisaallatsinniassavagut. Taama oqarlunilu Panissaaq taama anivoq. Angunni quimukarluni anisorlu Erneeraq ulappuserpoq nerisassanut allequtsersuilluni. Taannaqami Tukajaaq eqqussuilerpoq nerisassanik, pingaartumik nataarnat tuttullu panertorsuinik uusuliarsuarnik oqummerassalerlugit. Arlaanni Tukajaaq eqqusseruttortoq taqqama erseqqissumik iserterpaluttoqalerpoq. Iseriallartut Tulluartoq nuliilu Arnartaq. Nerisassarsuit natermiittut qiviaraluarlugit uissuumivallaaqimmata angussuata Tulluartoq qiviariarlugu pilerpaa: Anaanannguarpit eqqussueqqummanga eqqussuivunga, Asarpakkut iseriartoqqujartorpai, ikioriartularniannga. Tulluartukkut eqqarsariartorujussuupput nalliuttorsiutissaqarnerminnik ilisimasaqannginnamik. Tulluartup angajuni toqqarlugu qiviarpaa. Erneeraq qungujoriarluni sikiinnartorlu nukarsua qungujukutsuuginnarpoq. Pasitsaatiinnarpaat sumilluunniit uissuumminartumik pisoqarsimasoq. Nerisassat piareeruttortut iserterpaluttoqarami puttutileriallartut Panissaaq Asarpakkut Milattuukkullu Aluerlu ilagalugit. Oqunakkut qaajorlu kisimik amigaataalerput. Allamiit sanatilluaasiit mikikkunni. Isersimasut qissimitsiaannarlugit Panissaaq pilerpoq: Tusagaq taama nuannertigisoq mikikkunnut arpapallanniarpunga. Tulluartoq oqariaraluarpoq: Anaanannguaak. Oqarnialissasorlu Panissaaq anerpallareerpoq. Panissaap oqariartornerani Alueq Erneeqqap sanianut ingissimavoq. Erneeraq pinnersorujussuuvoq isai taggarilluinnarlutik iluserilluinnartumillu kiinaqarluni. Pisullualaartaleriarami qajartornermut ilinniarusussimagaluartoq Nukaasa inertertarsimavaat oqaluffigalugu namminneq piniartassagamik sanasorigunikku ajunnginnerutillugu. Nerisassat piareeruttortut taqqama isertertoqarpalulerpoq illarpalaarsuaq kisimiliuna. Panissaaq siulliulluni puttuppoq mikikkormiut tamaasa oqunakkullu malitsigalugit. Isiinnarlunili qittaserpoq nerisassarsuit avaqqutiinnarlugit. Oqunakkut isiinnarlutilli angajunnguaq qiviaramikku pasitsaatereerpaat qanoq pisoqarsimasoq. Erneeqqap saniani issiavoq Alueq. Tamarmik qungujulalluinnaqaat. Oqunap soorlu aatsaat malugileraa angajunnguani qanoq pinnerluinnartigisoq. Ilami angajuni marluk imminerminit pinnernerulluinnartut malugilluarpai. Ilami Tulluartup pisuttaasialuunniit kusanaqigami singagissallugu ilumut singanarunartoq. Meeqqat innareersimammata inersimasuinnaat nerisussaapput. Ulloq nalliuttorsiornarsinnaasumik pisimasoqanngimmat isertut paatsuungaqqaaraluarlutik Erneeqqakkut Aluerlu sanileriillutik qungujulaarlutillu issiasut qiviaraluarlugillu paasisaraat sumik pisoqarsimasoq. Aanalu Panissaaq qitaasartuinnaavoq. Isertussat tamarmik isereersullu Panissaaq pilerpoq: Unnukkaluartoq isumaqarsimavunga ulloq manna imaannaatissinnaanagu. Erninnguagut pingasut tamaasa asaqaakka. Nukarlequssuara Oquna. Ilaanni misigisarunaraluarpoq ilaminit tunulliusimaneqarluni. Taamaanngilaq. Nukarlequtigigakku uummatiga attorlugu asavara. Angajunngua Tulluartoq ataatagigaluannut eqqaassutigiuarakku aamma asangaarpara. Kisianni uanga anaanatut misigissusera naapertorlugu angajullequtinnguara Erneeraq sapernerpaavara. Pingaartumik umiamik makeqataalluni annerujussuarnini killigalugu niunngui nukilluttunngormata. Qujanartumilli maanna pisussinnaalersimavoq. Alueq Asarpakkullu qujanarujussuaq Erneerannguaq taama ajunngitsigisumik pigassiuk. Maani Tinuteqisaami eqqarlerinnerput ullumikkut sakkortusarneqaqqippoq. Aluip Erneerannguamut tunniulluni uatsinnut nuunneratigut. Nalunngilarsi Erneerannguaq piniartutut allatut inuussutissarsiorsinnaanngitsoq. Kisianni aamma nalunngilarsi sannarilluinnassusiatigut tamarluinnatta iluaqutigigipput. Tassamiaasiit nukannguani qaanniussimavaa iluserilluinnartumik inuit assigiinngitsorpassuit Taseralimmi unammimmata ajugaassutigisaanik. Tukajaarlu utoqqanngaraluarluta misigisimavugut Erninnguagut Tulluartoq Oqunalu piniartigilluakkavut peqqitsillugit ajorsalivinnariarata. Qaa nuannaarlusi neriniaritsi. Tassalu nerrittorsuanngorput nuannisaavillutik. Aatsaat nerileruttorlutik Tulluartoq pilerpoq: Anaanannguaak, soorlu angornaarluutissaqassagaluartutit, mamarisaqigakkit maqaasivakka. Panissaaq nillerami: Arraa, Tukajaa puigorsimavai. Qaajoq, sumiittut nalunngilatit aallipallakkallaat. Qaajoq anillatsiarami Angornaarlugit sisamat nassarlugit iserpoq. Ataasersuaq erngerluni Tulluartumut isaappaa. Angornaarlussuaq tigullugulu Tulluartoq pilerpoq: Allat angornaarluliaannik neriloortarpunga kisianni anaanannguama angornaarluliai naamik naleqartinngilakka mamernerutittarakkit. Anaanannguara siulliussagaluarpat maqaasiassama ilagissavaat. Anaanannguaak, arnartaq qaajorlu angornaarluliornermik ilinniartinniarigit, Panissaaq pilerpoq. Uangamiuna pisuusunga ukuannguakka ilinniartinngilluinnarlugit kisima angornaarluliortarama. Peqqilluta nassuttumukaqqissagutta aatsaat taamak ukuannguakka angornaarluliornermik ilinniartissavakka. Uangaana angornaarluliortartunga arriitsunnguamik kissakkiartuaartillugit sivisujaarsuarmillu uullugit. Angornaarluliortartut allat immaqa kissatsiaarpallaartarsimavaat. Angornaarluk taanna tigumiaat mamarigukku pisunnguuniariuk suli allanik pilissuunga. Tulluartup qungujoriarluni arni pilerpaa: Anaanannguaak, imaallaat arnartarlu innarutta akunnitsinnut ilillugu tutissavarput, tipiginnerusumik tutitassaqanngilagut. Isersimasut illalaaruttormata Tulluartukkut ernersui iterlutik massipput. Takugaluarlugillu Panissaaq pilerpoq: Ila uangarsuaq, piitaannermit kiisa ernutannguakka itertippakka. Nerisunnguuniaritsi, akkaannguarsiuna. Taamalu oqarluni angajullersaat kunikutsoriarlugu tiguaa. Nukappiararsuaq taanna qajartuumalersoq qaqalluni aanami tigummani maleruutiinnarpoq qungujukutsoorluni. Nerisassarsuit killingannut aanami nikuitikkaanilu qorfissuaq orneriarlugu taaka quilerpoq. Panissaaq nipaanngilaq. Ilaluunniimmi querpalaarninnguata tusarnernera. Aanartik taama oqartorlu nukarsui quiatsallutik aleqartik qungujulasoq qiviaraluarlugulu putitiinnartut aanaata pilerpai: Qaa, ilissinnguillu aqqariarlusi neriniaritsi, aanarsi unnuk manna piitaanniarpoq, akkaannguarsi